さて、今日もですね、祝宴しのびさんの方にスカイプで、つながっておりますので、いろいろとね、特撮関係のお話など進めていきたいと思います。Hello, 祝宴しのび. How are you doing? Pretty good. How about you? All right, doing well. Thank you very much. All right. Actually, yesterday, I was at the Ehime Prefecture's, kind of industrial festivals. There were many companies that NPOs or even the individual stores, brought their products and showing them at the one spot. And there are actually, I could not believe that, but the 100,000 people came. Wow. That's a lot of numbers, for 2 days actually. But each day, 50,000 people were there in downtown Matsuyama, and it was packed actually. Yeah, and there are very, very interesting stores and activities, and I really enjoy that. And actually, I was there to show off that our activities as well. However, I saw that cosplayers. Okay, so we can talk about that today. Okay. All right. はい、でですね、実は、先日ね、その愛媛県で行われましたそのすごいもの博ね、2013ということでここに参加してまいりましたですけど、いろんなね楽しいイベント、出し物があったんですけど、今回ね、私の非常にこの、CS トイズに関わっている人間として、これはちょっと面白いなと思ったのがですね、コスプレイヤーがいたんですよ。で、イタ社。ね。イタ社って言ってちょっとピンとこない人もいらっしゃるとは思うんですけど、イタ社っていうのは何なんでしょうね。痛いっていう感じに車なんで、非常にこのね、すごいかっこいい車なんだけど、ものすごいデザインね、いわゆる、アニメのね、美少女のキャラクターがドーンとこう、ね、ものすごく大きくね、デザインでこうね、塗装されてあったりとか、そういうのを割とイタ社とかっていうね、定義になってるのかな、そういうのがあります。で、その展示、それからそのコスプレイヤーの方もいらっしゃいまして、ちょっとね、非常にいろんなお話を聞いてきたわけなんですよね。で、その中でもですね、今日ブライアンもいますので、アメリカにおけるですね、そのコスプレイヤー、これ非常に有名なんですけど、その辺のね、どういう人たちなのかなってのはちょっと聞いてみたいなと思いまして、ね。ブライアンちょっと聞いてみましょうね。So Brian, I met the couple cosplayers at our event here in Matsuyama and Ehime Prefecture, and I understand cosplay is now very widely popular around the world, and then I believe that many American people, and including our customers in the United States, are involved with the cosplay as well. Oh yeah. Yeah. The Japanese culture here in America has grown so large with the introduction of more Japanese video games and anime and everything like that. So the Japanese culture is widely embraced now, especially by people around my age. Oh. Because it started a couple of years ago, so people that are around in their mid-20s, late teens nowadays have a lot of influence by it, and it was readily on television and everything like that as well. So anime conventions, which are basically just large, kind of pretty much what you just experienced here. So those have been growing and growing and growing, and so in the same way, cosplay has been growing and growing and growing, and it's grown so much here as a medium that the Sci-Fi Channel in the U.S. Had a, I'm trying to remember what it was called, but I think it's still airing right now. But it's a show entirely about cosplay. Oh. They followed
a bunch of famous cosplayers in the US and basically film them doing cosplay stuff. I think I didn't actually watch it, but I know its existence. いやまあブライアンのね今の話によるとですね、まあやっぱりアメリカでですねコスプレというのは非常にですね人気が出てるのはやっぱり非常にこの日本のまあ文化の影響、特にですねビデオゲームとかアニメ。でこの辺りのね文化的な浸透というのかな、そういったものがですね非常に広まってですね、まあ、特に影響を受けているのが、宿根忍さんは今大体20代前半ぐらいなんですよね。で、18歳とか20代の人たちの間ではですね非常にいわゆる日本文化へのそのアニメゲームの影響から、来たなんていうのかな、コスプレへの関心だとか日本の番組についての日本の文化についての関心っていうのは非常に強い。でどのぐらい強いかというとですねアメリカでもいろんな有名なねテレビ番組があるんですけどいろいろチャンネルありますよ。その中でもねコスプレイヤーを追っかけて編集されている専門のテレビ番組があるそうです。考えられませんね。コスプレイヤーを追いかけてそれで番組になるんですよ。だからすごい有名なコスプレイヤーもいらっしゃるということで、これはもう日本でもねコスプレイヤーっていうのは非常になんかプロの方がいらっしゃるって聞きましたよ私。何それとかって思ったんですけどコスプレイヤーのプロとかね、まあそのぐらいね、日本でもそうですけどでもアメリカにおいてもものすごい影響力っていうかね浸透、そして親しまれてるっていうことが現在もね、ちゃんと起こってるわけなんですよね。で、ブライアンさんもちょっと聞いてみたいと思いますが、そのコスプレイヤーで、皆さんどういう人たちなんでしょうね。So, Brian, so let me ask you, cosplayers, what kind of people they are? What they do? And then, anything. Really. Here it is a very recreational sort of thing. Okay. So I mean you've got people that are from pretty much all walks of life. Yeah. That enjoy the medium and they like putting the effort and time into the costumes. They like dressing up and most of the community is a lot like the Japanese cosplay community in that there's a lot of passion about the construction, the quality of the costume. And so that goes into a lot of it. So when you'll have people that are very laid back about it. They just do it for fun because they want to dress up when they go to an anime convention or something like that. Right. But the bigger cosplayers put a lot of heart and soul into their costumes. So it's pretty impressive. Impressive. Yeah, I've seen some photos and they are good. どんな人たちがねコスプレをやってるのかっていう話を聞いたんですけど、やっぱりねみんな自分の創作したものいわゆるでも手で作ってね、例えば衣装であったら衣装を自分で作るわけなんですよね。でもちろん購入してきてパッと着るっていうのもあるかもしれないけどおそらく本当にコスプレに愛情を注いでる人たちファンの人たちっていうのは非常に細かなディテールっていうものを大事にしてて、でそのディテールを出すがためにかなりもちろんお金もコストもかけてですねで、時間もかけてで衣装を出して、そしてその衣装を持ってみんなが集まるコンベンションと呼ばれるね、ちょうど言えば産業祭りみたいなもんですよね。そういうところでみんなにみんなと一緒に写真を撮ったりするのが楽しいわけなんですよね。でもうやっぱりこれはもう僕もねその産業祭、これは愛媛でのその産業祭を見て思ったんですけど、まだまだねその日本愛媛県ではそのコスプレっていうのが大きく花開いたというような印象はございませんね、残念ながら。はい。ただ産業という枠の中を見たときに確かにこういう芽吹いてきてるものっていうのはあるように感じましたね。はい。でこれはもう日本のね、特質だと思いますけど、アメリカではもっとねいろんなその価値観、そういったものが溢れてますので、みんながこれは面白いって思ったものにはどんどん力を注ぎ込んで、でどんどん面白いおかしく、そして楽しくでまたかつ美しくね作っていくわけなんですよね。
やっぱそこにね、自分たちが作ったものと他の人たちの作ったものをこうすり寄せて、みんなでこうなんか作っていく、新しい文化を作り出す、そういう雰囲気っていうのがこう非常にこう溢れてる、そういうものを感じましたですね。はい。I've seen that, Japanese cosplayers here. Matsuyama City is very, still it's a local city, but still the population is huge. 500,000 people there, and but still the population of the cosplayer is not that big. And yeah, I believe compared to the United States and the people there who loves the cosplays, it's hard to compare between the Japanese and an American one, but somehow hope that in the future maybe we can communicate and then do that some conventions together. That would be kind of fun. Absolutely. Yeah. ね、アメリカの版とねコスプレイヤーと日本版のコスプレイヤーいろいろね違いはあるけど、またね将来、なんかそういうのが一緒にね、なんかできるような、なんか器ができれば面白いなと思いますですね。But Shukuenshinobi, so let me ask you this, but we sell the toys of Tokusatsu, and I noticed that Tokusatsu fans loves that also the cosplays as well. Oh yeah, there's lots of them. So if you can, or if you are, and what would you be cosplaying? まずね、ちょっとブライアンさんに聞きたいね。いろんなね、特撮関係の、僕はおもちゃを売ってるんですけど、お客さんの中にはね、やっぱりそのおもちゃを使って特撮のね、コスプレのアイテムに使ってる人がたくさんいらっしゃるみたいなんですよ、どうも。で、どうなんでしょうね。たくさんいらっしゃると思うんですけど、ブライアンさんはなんかどういうのが関心あるのかな。コスプレやるのかな。Do you do that any cosplay? I've made some really horrible costumes before, but nothing that I would go as far as to actually classify as worthy. But if I were to do anything Toku related, I would probably go with I'd really like to do the civilian outfits from Go Busters. Oh, like the just the normal Go Busters outfits. Okay. I don't think I'd ever go as far as to actually be one of the Sentai riders themselves. In terms of like the full armor or anything like that. I see. But I really like a lot of the styles of just the normal civilian outfits from Sentai shows. And Go Busters being a favorite, I would really dig that. Magi Red would be fun too. Magi Red I like too. Magi Ranger's outfits. 以前にね、自分がなんかこう作ろうとして、あったものなんですけど、もうそれはひどかったんで、すごい、けなしてましたけど、自分のね。それはひどかったんだけど、でも、まあ、もしね、これからまたね、もしコスプレをやる機会があるとしたら、ゴーバスターズ。ね。これが非常にお気に入りだったんで、ゴーバスターズの、メンバーの、誰かのものができればいいと思ってるし、あと、マジレンジャーのね、マジレッドとかね、そのあたりがね、できればいいなと思うっていうことですよね。So before we go, I understand, America, in the United States, the Halloween is very popular right there. And then I understand that these guys, the cosplay thing is, the cosplaying culture is, already there. Oh, yeah. Yeah, and so I guess that's why also the people loves to do the cosplay, even after the, after the Japanese culture's influences. They just kind of go hand in hand. I mean, Halloween's been a tradition for X amount of years, very, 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 very long time. And so it just kind of felt natural, I think, when the idea of cosplay started coming over here and conventions started popping up, and basically it was just this largely
acceptable thing. That it just kind of went hand in hand, I think, and conveniently. The largest anime convention in my state always happens like on Halloween weekend. So it works. It works really, really perfect. いや、今ね、話したのが、アメリカではね、ほら、ハロウィンがあるじゃないですか。ね、10月の末ですか。で、やっぱハロウィンの文化っていうのが、コスプレ云々の話より、もうはるか以前から、アメリカにあるんですよね。文化としてね。で、ちょうど偶然とは言うかもしれないけど、いや、日本の文化が、ここ20年ぐらいの間にかなり特にコスプレの影響っていうかね、ゲームやビデオゲームやらアニメの影響で、ちょうどねこの時期に皆さんが今までのハロウィン用のコスチュームね、いろんななんかホラー映画に出てくるねフランケンシュタインだとかそういうデザインのものからいわゆるアニメ系であったりそれから特撮系のものにこのコスチュームを変えてね、幅が、バラエティが広がってきてるっていうのはあるんじゃないかなと。でこれ僕はアメリカにいた時にですね、もう今からもう多分10年以上前かな、ハロウィンのコスチュームをレンタルしてるお店専門ショップ行ったことあるんですよ。もうとにかくねなんていうのエリザベス女王みたいないわゆるドレスから始まってパイレーツだとかね海賊とかいろんなのがあるんですけど、その当時はまだアニメがどうのこうのとかっていうのは僕は覚えてなかったなんか見たことなかったんですけど、今はもう随分変わってるっていうことですよね。で、ブライアンの話によるとですね彼の住んでるところではやっぱ大きいアニメのコンベンションがあってで、たくさんの人が集まる機会があるんだけど当然コスプレも来るわけですね。で偶然なのか意図的なのかはわからないが、ちょうどそのイベントが行われるのがハロウィンの最終週なんですよ。ね、ということはじゃあどういうことかっていうことですよ。やっぱり海外の特にアメリカではね彼の住んでるところに限らずですね、かなりコスプレっていう文化っていうのがハロウィンの文化との非常にうまい、溶け込み融合をねして、広がりつつ今も現在もね広がりつつあるっていうことが言えるんじゃないかと思いますね。Okay, so Brian, thank you very much, and then I think we had a very, very good conversation about the cosplay. Oh yeah, yeah, and then well, I'm very much interested in like this, talking about the culture thing, and then I hope that we can do that more next time. Absolutely, it's becoming so kind of close but different at the same time, so it's always really interesting to talk about. Right. ね。こういったね、ちょっとした文化のね、違いなんていうのもですね、どんどん見えてくれば面白いなと思います。ね、ブライアンさんどうもありがとうございました。Thank you very much, and I will talk to you next week. All right, see you later. See you later. Bye.